Hagup sa CCTV video na ini, ang pwersahan na pagbukas kan sarong lalaki sa kahakan sarong tindahan sa Laogan, Legazpi Grand Central Terminal sa Barangay Bitaano, Legazpi City, alas 7 nin aga kanakaaging Domingo, Enero 9. Pigbisto ang lalaki sa video na sarong 19 anyos na soltero, asin residente kan Barangay Santa Elena, Sorsogon City. Nalalay kaini ang total na 9,000 pisong benta kan tindahan. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang tagapagtaram kan Legazpi City Police Station, alas 3 nin hapon kan suminunod na aldaw, nadakupan sospek makalis na manutara na naglalakaw sa laog kan nasabing terminal. Actually, yung Pizza 9, duman na reparo ang sales group na sarong tindahan dyan na reparo niya na itong duman, medyo visit na kasi mga hub man lang dyan sa loob ng LKY terminal. So may nahiling siya gunting. So nagduda siya, hiniling niya itong kahira. So kandidat na 9,000 pesos na kita sa loob ng duwang aldaw. Ang swerte kita dahil parang nagbalik siya duman sa lugar. Pagbalik niya, ay kung ano itong tsura niya duman sa city, bibidisim, badot niya, bandok na mga sulong niya. Kaya inarestar mo siya sa mga otoridad duman sa lugar. Nabawi sa sospek ang 4,000 pisong tada sa hinabon kaini sa tindahan. Apuera kaini, nakuha pa sa iyan hinabunan niyang cellphone na pagrugaring kan sarong 68 anyos na babayi na residente kan lugar. Wala man talagang harang bagang kung mahiling mo, ang bantay baga sa tubangan kang ituluwasan kang mga bas, hali sa laogang LKY, may sarot lang gwardiya. Dahil talangaram, duman sa laogan kan mga, open bagay ito duman malaw, masakay ka ngayon ng pamani pa Santo Domingo, open bagay duman sa site na ito. Pwede ka duman lumagi kalaw. Ganyan, other sa digdi sa may duman sa may release, hindi ka man mag-agi kasi ang lang niya, mag-wire lang, pwede man lumaong duman. Open siya. Nahahampang siya sa kasong theft asin robbery. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.